Diphu pen kahelo kilometer 12 forest alongle along kedo Segun athengpi kanghu non pu anta chemit mepin. Karbi Anglong adangpi thengpi arong kethe aphai non ke kompiksi thekpon longlo. Langdam sinang ilitum kaiketa prekjam prekjam birta alo along thengpi kanghu abirta keklang chemit mepin. Bonta forest asaikhi atum non pu anta thengpi keraikom dunji aphan ardi che-en-edet ason. Karbi Anglong Transport Department ahem adung la-anchot ta kalisi tovar akong hetsi Segun athengpi kedo. Kosonsi bangso Segun athengpi kanghupon longlok, lake manghu meme anpin. Tovar akong kosonsi kanghu longloklo, laso along forest asaikhi atum tong kacherapdun dokok ma, mate kethekdun longledet ma? Karbi Anglong Department dosar angbong pen staff ke-ongnei a-department pulote Forest Department henlo. Lapen Karbi akhei ke-ongnei ta Forest Department along helo. Gari motor along anta forest asaikhi atum agari si juiphunlo. Lapen nongno keklangver ta Forest Department henlo.